Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ кашни паттӑр ячӗпе йывӑҫ ешертӗр. Волонтерсем ҫакӑн пек сӗнӳпе Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин патне тухнӑ. Ҫапла асӑну сачӗ акци ҫуралнӑ. Унта Чӑваш Ен те хутшӑнчӗ. Асӑну сачӗ акци хашакӗнче 27 миллион йывӑҫ лартма тӗллев тытнӑ. Вӑл Раҫҫейри чылай ял-хулара иртӗ. Чӑваш Енри ҫак ӗҫе волонтерсем ҫеҫ мар, тӗрлӗ шайри тӳре-шара та хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Вӗсем Атӑл леш айккинче 2010-мӗш ҫулта пушарта ҫуннӑ лаптӑксене хыр тӗмӗсем лартрӗҫ. Эп паян ҫакӑнта ачапа килнӗ ӗнтӗ хам та ачаранах йывӑҫ лартнӑ пирки. Мӗншӗн тесен эп хам ача чухнех 5 ҫултанпах асаннепе пӗрле хӑй вӑхӑтӗнче эрозипе кӗрешнӗ чухне вӑрман ҫырмасем тӑрӑх ӗнтӗ ҫырмасем ан каҫчӑр тесе посадкӑсем лартнӑ чухне ҫакӑнта питӗ хастар хутшӑннӑ. Асанне мӗншӗн тесен яланах хӑйӗнпе пӗрле илсе кайнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл хам пурнӑҫра нумай йывӑҫ лартса ӗлкӗрнӗ ачаранах ҫавӑнпа паян та ӗнтӗ ытти кунсенче те енчен те ҫакӑн пек ӗҫсем тунӑ чухне ачасене явӑҫтарма тӑрӑшап ҫакӑн пек ӗҫе. 11 ҫул каяллахи шӑрӑх кунсенче 10 гектар йывӑҫ ҫунса кӗлленнӗ. Ку Шупашкар вӑрман хуҫалӑхӗн виҫҫӗмӗш пайӗ. Ҫак ҫулсенче 5000 гектарне хунавсем лартнӑ. Кӑҫал ҫак ӗҫ вӗҫленмелле. Малалла хӑйсем тӗллӗн ӳснӗ лаптӑксене йӗркене кӗртӗҫ, ҫамрӑк хунавсене пӑхса тӑрӗҫ. Лесниксем кунта ҫум курӑкран тасатса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех инвентаризаци тӑватпӑр кӗркунне. Пирӗн типсе кайнӑ хунавсем пулсассӑн вӗсем вырӑнне ҫӗннисене лартатпӑр. Ултӑ ҫул иртнӗ хыҫҫӑн эпир ҫакӑнта пӗр метр ҫӳллӗш сеянцӑсен, саженцӑсене уже курма хатӗрленетпӗр. Волонтерсем пӗр кунра Атӑл леш айккинче 5000 йывӑҫ лартрӗҫ. Асӑну сачӗ акци кунпа вӗҫленмест. Калӑпӑр, ҫу уйӑхӗнче шкул пӗтерекенсем йывӑҫ-тӗм лартма тухӗҫ.